Tito et la forêt des rêves éveillés. Dans la plaine d'émeraude, Tito le crapaud rêvait de franchir la colline bleue. Un matin, il sauta plus haut que jamais et atterrit dans la forêt des rêves éveillés, où les couleurs s'effaçaient car le cœur des rêves avait perdu sa lumière. Luma la luciole l'accueillit. Ramène la lumière, petit héros. Tito accepta, promettant d'écouter chaque créature rencontrée. Ils rencontrèrent Picou le hérisson, qui avait oublié sa chanson matinale. Un jeu de cache-cache fit rire Picou. Sa chanson revint, colora ses piquants, et il les guida vers la rivière des miroirs. Sur l'eau, Tito vit son reflet peureux. Il sourit à son image, la rivière offrit une goutte cœur et montra la route vers la colline du vent. Le hibou du vent posa son énigme. Qu'existe-t-il seulement si on y croit? Tito répondit « Les rêves ». Le vent applaudit et souleva le trio jusqu'au château nuageux. Là, Cumulo le nuage boudeur pleuvait d'ennui. Tito l'écouta, lui parla de chansons et d'amis. Cumulo s'allégea, sourit et indiqua l'escalier de lumière menant au cœur des rêves. Au sommet, la pierre était grise. Tito raconta son histoire. Les temps, la peur, le saut, les amis. Le cœur s'illumina, battit fort et projeta des arcs-en-ciel dans toute la forêt. De retour à l'étang, Tito laissa 7 ronds colorés sur l'eau. Une luciole veille chaque soir et l'on entend encore un plouf joyeux. Le crapaud rêve et la forêt rêve avec lui. Le lendemain de l'aventure, Tito se réveilla avant le soleil. Son nénuphar oscillait doucement, porté par une brise qui sentait la pluie proche. Il tendit la patte. Sur la peau lisse, 7 petites taches de lumière dansaient encore, vestiges de l'arc-en-ciel qu'il avait rapporté. « C'était donc vrai » murmura-t-il en étirant ses membres. Un minuscule bzzzt lui répondit. Luma descendait en spirale, la lanterne ventrale à peine plus grosse qu'une poussière d'étoiles. La forêt te remercie, mais une nouvelle tâche t'attend. Le cœur des rêves s'éteint chaque saison. Il faut un gardien. Veux-tu apprendre? Tito frissonna d'excitation et de peur mêlée. Être gardien, c'était renoncer à sauter n'importe où, n'importe quand. C'était veiller, écouter, protéger. Il regarda l'étang immobile, puis la colline bleue qui, sous la première lueur, semblait plus proche, plus douce. « Oui, » dit-il simplement. Luma posa sur sa tête une couronne de lumière si légère qu'il ne la sentit pas. Mais aussitôt chaque brin d'herbe autour de lui s'illumina d'un éclat pâle, comme si la plaine entière respirait avec sa décision. Luma guida Tito vers elle, intérieur de la forêt, où les arbres se tenaient si serrés que leurs branches formaient comme un dôme de feuilles. Au centre s'élevait un arbre creux, plus large qu'une maison, dont l'intérieur était tapissé de champignons lumineux. « C'est ici que veillent les gardiens », chuchota la luciole en se posant sur une racine. Sur le tronc intérieur, des dessins racontaient les sauts de tous les crapauds gardiens avant Tito. Chaque empreinte de patte brillait doucement, preuve que la magie reste quand on la partage. Tito posa sa patte sur une surface lisse. Aussitôt, une empreinte verte apparut, scintillante, qui projeta sur les parois l'image de son premier grand saut au-delà de la colline. Il sentit son cœur se gonfler. Il faisait désormais partie d'une histoire plus grande que lui. Le lendemain, avant l'aube, Luma entraîna Tito vers la source des murmures, un ruisseau mince mais rapide, dont chaque goutte portait un mot. Pour devenir gardien, il devait boire une goutte de chaque heure de la nuit, afin d'entendre les souhaits dormants de la forêt. Il s'agenouilla, tendit sa langue collante et attrapa la première goutte. « J'y aimerais que mes petits apprennent à voler », souffla une mésange. La deuxième, « J'ai peur de l'hiver », murmura une abeille. Goutte après goutte, Tito écouta, remplit son ventre de voix minuscules et rangea chaque souhait dans un coin de sa mémoire. Quand le soleil pointa, il avait bu 12 gouttes, 12 confidences, et sa peau brillait d'un voile argenté comme s'il était devenu un écho vivant. À midi, le vent souffla plus fort. C'était l'heure de la leçon de Cumulo. Le nuage, désormais clair et rieur, forma un petit cyclone paisible qui emporta Tito au-dessus des arbres. « Un gardien doit connaître le ciel comme sa poche », cria-t-il en faisant tourbillonner l'air. Tito sentit la brise glisser entre ses orteils. Il comprit que sauter ne suffisait plus, il fallait aussi planer. Cumulo lui montra comment lire les nuages. Un amoncelet tout doux annonçait un conte, un filon gris prévenait d'un chagrin, un trait rose promettait une surprise. Quand le nuage le reposa sur la mousse, Tito regarda le ciel avec des yeux neufs. Il n'était plus une limite,
mais une immense page où chaque nuage écrivait une phrase du livre commun. Le soir venu, Picou arriva avec un sac de glands gravé. Chaque gland porte un rêve oublié. Enterre-les près de la source. Ils germeront quand la saison sera juste. Tito creusa 12 petits trous, un pour chaque souhait bu la veille, et il planta les glands en récitant à voix basse les vœux qu'il avait appris. Quand le dernier fut recouvert, la terre frémit légèrement comme un souffle d'accord. Un minuscule bourgeon vert pointa aussitôt. Le premier rêve se réveillait déjà. Picou sourit, content. Tu vois, gardien, la magie n'attend pas, elle pousse dès qu'on lui donne une place. Les jours suivants s'organisèrent en rondes de sauts, de contes et de veilles. Tito apprit à lire les étoiles. Celle qui pâlottit annonçait un rêve en difficulté. Celle qui scintillait 2 fois de suite confirmait un vœu exaucé. Il apprit aussi la berceuse du vent. Il suffisait de siffler doucement pour que les feuilles se mettent à danser et endorment les angoisses. Chaque créature venue demander aide repartait avec une chanson neuve ou une lueur supplémentaire dans le regard. Peu à peu, la forêt devint si vivante que même les pierres se mirent à chuchoter des blagues douces aux passants. Un matin, Luma amena Tito devant l'arbre gardien. Une fente s'était ouverte au milieu du tronc, révélant un escalier tournant descendu vers une grotte violette. Le cœur des rêves a besoin d'un renfort avant l'hiver. Descend et rencontre l'écho ancien, celui qui garde les souvenirs de tous les rêves jamais oubliés. Tito descendit, pattes tremblantes. Dans la grotte, des milliers de bulles de lumière flottaient, chacune contenant une image, un chaton apprenant à grimper, un enfant dessinant un soleil violet, une abeille écrivant son nom en pollen. Au centre, une bulle plus grande pulsait lentement. C'était l'écho. Une voix douce sortit de la bulle. « Emporte-moi dans ta gorge, petit crapaud, je te prêterai la force de porter les rêves les plus lourds. » Tito ouvrit la bouche. La bulle entra comme une bouffée de air tiède, et aussitôt il sentit sa gorge vibrer de 1000 voix anciennes, toutes plus douces les unes que les autres. Quand il remonta, la forêt lui parut plus claire, comme si chaque brin d'herbe portait une lamelle de lumière. Il sut qu'il pouvait désormais chanter des berceuses capables de calmer les cauchemars les plus noirs. Pour s'entraîner, il chanta à la lune encore timide. Celle-ci, flattée, descendit si bas qu'il put toucher son bord argenté. Elle laissa sur sa patte une fine poussière brillante. Saupoudre-la sur un rêve éteint, il reprendra vie au lever du jour. Tito remercia et rangea le précieux sachet dans une poche cousue à même sa peau. Les feuilles tournèrent, l'automne arriva en pluie de cuivre. Un jour, une hirondelle blessée tomba près de l'étang. Son aile droite pendait, et dans son bec elle tenait un morceau de ciel déchiré, bleu encore, mais terni. « J'ai voulu voler plus haut que le ciel, confia-t-elle, mais j'ai déchiré la voûte, et je ne peux plus rentrer chez moi. » Tito sentit l'écho frémir dans sa gorge. Il chanta alors une mélodie montante, racontant le premier vol d'un crapaud tombé sur un nuage. L'hirondelle ferma les yeux, laissa la musique pénétrer son aile, et lentement le bleu se raviva, se recousit comme une étoffe vivante. Quand elle reprit le vol, elle laissa tomber une plume. Tito la planta dans la terre près des glands. Au bout de 3 jours, la plume avait poussé en un minuscule arbre bleu aux feuilles en forme d'aile. « Chaque fois qu'un oiseau passera, il laissera un souvenir de vent, » murmura l'écho. Tito sourit, la forêt s'agrandissait de souvenirs nouveaux. L'hiver s'annonça par un brouillard épais qui étouffait les étoiles. Le cœur des rêves, au sommet du château nuageux, battait plus lentement. Luma convoqua Tito. Il faut allumer le feu de mi-hiver, brûler une seule nuit pour que les rêves ne gèlent pas. Le feu se nourrit de 3 ingrédients, une larme de joie, un souvenir d'été et un éclat de rire partagé. Tito chercha. La larme de joie. Il pensa à sa première réussite de saut, laissa couler une larme qu'il recueillit dans un bourgeon de glace. Le souvenir d'été. Il cueillit une paille de lumière encore dorée dans l'arbre aile. L'éclat de rire. Il réunit tous ses amis, raconta la fois où il avait failli tomber dans la flaque la plus profonde, et tous rirent si fort que leurs rires formèrent une bulle rose qu'il captura dans ses mains. Sur la colline du vent, ils allumèrent un petit tas de brindilles. Tito y déposa les 3 trésors. La flamme jaillit, mauve et dorée, si chaude que le brouillard recula, si douce que les rêves endormis se mirent à sourire dans leur sommeil. Toute la nuit, Tito veilla, alimentant le feu de nouvelles histoires. À l'aube, le ciel était clair, scintillant de givre, et le cœur des rêves battait de nouveau, plus fort que jamais.
Le printemps suivant naquit d'un seul éclat de verre. Les glands enfouis avaient germé, 12 jeunes arbres aux feuilles en forme de cœur, de notes, de gouttes, de plumes. Autour d'eux, la forêt bruissait de 1000 projets. Tito comprit qu'il n'était plus seulement gardien, il était devenu semeur. Chaque arbre jeune porterait les rêves d'une créature, et quand il serait grand, il offrirait un abri, une chanson, une échelle vers le ciel. Un soir, alors que la lune était pleine comme un ballon d'argent, Tito grimpa sur l'un des jeunes arbres. Il se pencha vers l'étang et vit non plus le petit crapaud solitaire, mais une forêt entière de crapauds, de lucioles, de hérissons, de nuages, tous reliés par des fils de lumière. Il comprit que son histoire avait grandi plus vite que lui, et que chaque créature était maintenant gardienne d'un coin de rêve. Il sourit, leva la patte et fit un dernier saut, non pas pour aller plus loin, mais pour faire un cœur dans l'air. Le cœur resta suspendu, scintillant, et devint lentement une nouvelle étoile qui veille encore chaque nuit sur la plaine d'émeraude. Depuis, quand un enfant s'approche de l'étang, il peut entendre un petit plouf, suivi d'un rire qui fait 7 ronds. Et s'il lève les yeux, il verra peut-être l'étoile crapaud qui cligne de l'œil et murmure « Saute, saute, le monde est plus grand que ta peur, et la forêt des rêves éveillés t'attend pour y semer le tien. »